Nggih, alit-alit. Rahajeng sore, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kacunduk malih ring rahina sane becik puniki, sane mangkin iraga jagi mlajahin antuk punapi tata cara nyurat gantungan lan gempelan ring lengkara. Nah, sadurung raga mlajahin materi utawi peplajahan punika, Pak Guru mataken dumun, lengkara. Napi artine? Lengkara. Lengkara nika yen bahasa Indonesiane napi, Laksmi? Kalimat. Kalimat. Coba Laksmi ngorang siki contoh lengkara. Jadi contoh lengkara. Tiang mablanja di peken. Tiang mablanja di peken. Tiang meli jaja di warung. Tiang di peken. Nah, niki lengkara, lengkara punika terdiri dari lebih dari satu kruna. Napi kruna? Kata. Kata. Nah, yen tiang mablanja di peken niki kudang kruna yen nika. Coba tung. Niki kruna niki. Nah. Kudane sik. Dua, telu, papat. Pat kruna nggih. Lengkara nika lebih dari satu kruna. Nggih. Nggih, pat kruna. Sik. Dua, telu, papat. Nah, sane mangkin indayang surat lengkara puniki antuk aksara Bali. Nah, yen nyurat tiang. Aksara napi dumun surat? Aksara ta. Laksmi. Ta. Ta. Mimin. Niki ta bacaane durung ti. Napi wit pang nyak bacaane ti? Jadi napi? Ulu. Napi kerasan? Kalau I ketemu A bukan jadi ya. Iya. I ketemu. Kan ne konden iya. Ngerti ya? Ba, jani yang. Mara iya nika. Tiang, nggih. Mawa aksara ya. Iya. Yen eng dadi napi? Tiang, cecek, nggih. Nah, niki adane cecek nika napi adane? Pangangge tengenan, nggih. Karena yen nengen niki, nengen itu artinya diam, nggih, terakhir, nggih. Terus punika mablanja. Napi surat? Nah, nggih. Aksara ma. Napi, Win? Krisna? Ba. Adi mesti gantungan lo? Hah? Nyen nawang, adi bisa gantungan lo niki. Nggih, Lasmi. Penek lima, ah. Nyen nawang. Biar micalang aksara A, I, kruna ba. Aksara ba. Micalang suara A saking aksara ba. Nggih. Niki kan ba bacane. Ba. Pang ilang nggih. A nene pang dadi B nggih. Eb nggih. Harus isinin gantungan api. Lah, nggih. Wus punika aksara api. Nya. Adi bisa nya? Hah? Bener, rangkepan wianjana niki tingalin. N kagantungin antuk ja, nggih. Dadi nya. Ingat. Berarti niki gantungan api. Ja. Ja. Pun. Nah, niki aksara napi? Coba nih, aksara nih. Endi? Yén ngedi aksara napi serat malu? D. Da. Makanya bacaannya di ulu. Ulu. Nah. Bunga peken. Pa. Buat. Ke. Buat. Hah? Nah. Nggih. Nah, pun nyarik, titik, nyarik dua. Nggih. Pun, nah, niki wénten gantungan napi manten di lengkarané? Gantungan la. La. Gantungan ja. Ja. Nggih. Iki mawasta gantungan ring lengkara, ya, gantungan pada kalimat. Pun. Nah, mungkin ada petakén, ada yang petakon. Nah, kan coba mungkin. Giliran mungkin nggih. Niki, indene? Kanaya. Coba. Orahang aksara napi gén kasurat niki? Ba. Ba. Ha. Pa. Pa. Ma. Ma. Me. Ma dadi suarane me, napi sinin? Tale, pepe. Ah, nggih. Ma. Nggih, Kanaya. Ma. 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 Niki, ma? Hah? No. Niki benar no, yang isi gantungan ca. Ini. Nya nggih, dadosne. Gantungan api. Ca. Ca. Lu. Ca, ca. Nggih. Nggih. Nah. Pun. Nah, niki. punika contohné. Wénten gantungan napi niki? Gantungan ca. Nggih. Berarti, nah, siki gantungan. Oke, soal nggih. Nomor 2. Wah, alit-alité surat di buku tulis. Juru pancar ngajuk di, wah, surat. Juru pancar ngejuk bé di Nomor 1 aja, nomor 2 catat, Pak. Nomor 1 tadi catat, nomor 2 tulis di buku tulis. Nggih. Tadi nomor 1 saya catat. Tadi. Nggih. Nah, ini dari penyurat, jadi puputang dumun antuk parama santi. Oh.